in the sanctuary and praise the Lord. Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Let's praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Let's praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. And if you clap your hands. Lift your hands in the sanctuary and praise the Lord. Clap your hands in the sanctuary and praise the Lord. Clap your hands in the sanctuary and praise the Lord. Clap your hands in the sanctuary and praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Everyone praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. And we will shout. Shout, shout, shout in the sanctuary and praise the Lord. Shout, shout, shout in the sanctuary and praise the Lord. Shout, shout, shout in the sanctuary and praise the Lord. Shout, shout, shout in the sanctuary and praise the Lord. And let's praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Let's praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Nel nome del Tata, di Dio e di Spirito Santo. Grazie del Señor Jesucristo, amor di Dios y comunión del Espíritu Santo sea con vos. Roman estimare caia nang taglieng di hende, ma pateng hende más importante ta presente. In a cominciamento di missa un persona ta hopi importante, Alex. Mino alubidado. Oi, bom. Romana, bom menina, nós estamos no sacrifício de missa para a 25 de setembro de 2022. Dia domingo à parte, me estou contente de mirar toco, aunque eu mostrasse roupa omleiding para chegar, com diferente de toca logo chegar, então com mais lobini também. Nós estamos no sacrifício de missa dedicado especialmente a estudantes nanco a Biba Holanda e que já a começar na estúdio capa. Bom menino especial na essa aqui e todos os que seguem nós também via live stream. Me espera que todos os estudantes aqui com a chega, que não por sentir nang mes bom menino, da comunidade aqui e por sentir nang mes parte de dia também. Bom menino maneira turluna na pastor Jansen, no servidor na missa e nos corpo a United Voices of Joy. O evangelho de Ávila trata de quem nos que escuta, pois lá que nós vamos escutar está aqui, mesora. Romana settimana che nos comincia la missa con nostra bisa Dios perdón di nos picano.
perdão pra error não cometer. Senhor, dá-me o perdão e assim me limpe de pecado. Senhor, se a mim perdonar, pra me receber perdão, Senhor. Senhor, tenha piedade de mim, pra assombrar-me de um pobre pecador. E me saco-me por sim, bom Senhor, e me queri com vida de perdão. Senhor, tenha piedade de mim, pra assombrar-me de um pobre pecador. E me saco-me por sim, bom Senhor, e me queri com vida de perdão. E me saco-me por sim, bom Senhor, e me queri com vida de perdão. Senhor, me que pedi perdão. Padre Dios Todopoderoso, muéstranos tu misericordia, perdonanos pecados y líbranos la vida eterna. Con alegría nos canta y gloria. No, Señor, gloria, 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 no, Señor, nos te adoramos, nos te agradecemos, nos está cantando y alabamos, Señor. Junto com Deus canta. Nossa canta glória, glória, canta glória, canta glória, nada no Senhor, glória, canta glória, canta glória, no Senhor, nos te alabamos, vamos alabar o Senhor, nos te agradecemos, que nos está cantando y alabamos, Señor. junto com Deus canta. Junto cuyo está Espíritu Santo, de tu gloria siempre nos te guardaremos. O que alegria de Deus, nossa canta glória. Gloria, van canta gloria, nada no Señor, gloria, van canta gloria, danos Señor. Laten ons reizen. Heere Meester, al wat goed is, komt van u en gij zet ons tot het goede aan. Wie zijn wij dat wij het wagen, u van elke ongerechtigheid de schuld te geven? Ban de kleinmoedigheid uit ons leven en laat het geloof tot volle wasdom komen. Toon hoe gij in alle omstandigheden met ons zijt. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God tot in de eeuwen der eeuwen.
E di prome lectura tatuma for di profeta Amos. Ai di boso, kuta biba umbida dushi ribasero di Sion, kuta sigur di boso mes a ribasero di Samaria. Boso nang tadrumi ribakama ng turna ivor, itabenta riba boso Sofia ng pakome e carni di halfashi di mas fini e esum di bise di mas mori. Boso tablo improvisa melodia ng picando arpa itapurba imita David ko boso kompasyon ng musikal. Boso tabebebinya na tobo itahunta boso kurpa ng ko perfume ng di mas costoso. Pero, destruksyon di edesimiente ng di Jose, nota ni riel boso. Pesei, Señor tabisa. Boso, lota esunan di prome pabaideng eskilo. Fiesta, acaba boso tur, boso, benta, riba boso sofanang. Palabra de Dios. Alabado Señor. Palabra taulang riba mi pia y luz riba mi camina tapesei mi guarda vo palabra de mi corazón camino peca contra vos. Oh, palabra tão lampipa mi pia y luz riba mi camina tapesei mi guarda vo palabra en mi corazón camino peca contra vos. En mi corazón camino peca contra vos. En mi corazón camino peca contra vos. Die dos lectura das acá for de Timoteo. Querido Timoteo, abo cuta hombre de Dios, lucha para boa conducta agrada a Dios. Para botar dedicane e tem fé, amor, perseverança e mansedumbre. Lucha turcutim para a bom causa de fé, pagar a vida eterna. Para sobre tapecei Deus a chamava. E bo aduna bom testemunho de boa fé diante de hope testigo. Deus que te dá vida, natural que te existe de Cristo Jesus, que dá bom declaração de sua mesma persona diante de Pilato. Também testigo como te ordenado. Assim, lo que amandava, e lo bota sem mancha e irreprochável. Atenena esse fielmente te dia no Senhor Deus Jesucristo manifestar su mes. Deus lo larga esse suceder na su debido tempo. Eta é único soberano, é um bendición. Rei, riba tu rei, e Senhor, riba tu Senhor. Isso está inmortal. Eta viva en su luz, con nenhum gente no por acercar. Nenhum gente no a mire, nunca no por mire tampoco. Honor e poder eterno, ta tocane para sempre. Amém.
Palabra de Dios. Aleluya, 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 Señor sea con vos. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Lucas. Un día estaba un hombre rico. Su padre estaba de púrpura y de linen fini. Estaba de fiesta con costnagel lujoso todo dia. Na porta di sua casa estava un hombre pobre, chiamato Lazzaro, Drumi. Lazzaro su copa estava a abrir, tu una jada. Estava in gana di mata su hamba, quello che stava a cae fuori e hombre rico su mesa. Ma ta cacciot, stava a binglembe su jaganam. Dia e hombre pobre a morì. Angenanga kake hiba den scorci di Abraham. E rico tambe a morì in anga dere. Fuori den reino di morto, cammina e stava a soffrire hopi dolore. Enrico a hisa cara vacariba. Mira Abraham leu ayo, cu Lazzaro vanda dice. E la chiamè i abissa. Tata Abraham, tieni misericordia con me. I manda Lazzaro dop su punta di dede den ava, i frescami lenga. Pa sopra mita den agonia den candela ati. Ma Abraham avesse, miu, coda, quanto cos bon guahari a tempo buttavata na vida, e con malu Lazzaro a passa. In todo caso, tinha un abismo hundo, da separanos foi bo. Que men, si un hende di aki, banda, che abai bo banda, e no po hassie. In jung hende di bo banda, no po passa, bing aki, sacanos. E hombre rico avisa, tata mitarogavo anto, manda Lazzaro casti mi tata, mi ting 5 romang hombre, la che advertinang seriamente, pa nang tambe no bing haine nang denge lugar di tormento aki. Abraham a conteste, nang tin Moises, ie profeta nang, laga nang tende di nang. Ma ella volve contesta, no, tata Abraham, si un hende colanta for di morto, pai saca nang, e ora nang lo convertì. Abraham a donné, pa contesta. Si nang not attende ni di Moises, ni di profeta nang, hasta si un hende lanta for di morto, e sei tampoco lo no convencena. Alleluia.
Romanen stimana promeluga, mi chiama danke na bosonan cua bing ja domingo passa acaba. Na Helen, pa celebrar junto com mi parroquia novo, das pestra sana, e fiesta di San Cornelio. Hene tabata hopi contento. Pa sobre missa tabata bibu e después den cura di pastori tabata fiesta grande. E mi messa bisa entere semagnos a celebrar na missa e después na de tent. Met ook op maandag kwamen de Indonesiërs, op dinsdag kwamen de Filipijnen, de Polen waren op zaterdag en op zondag, afgelopen zondag, waren alle bevolkingsgroepen weer aanwezig en de Indonesiërs, de Filipijnen, de Vietnamezen en de Polen droegen weer allemaal prachtige gewaden en het was echt een internationale happening. En dat is van belang. Dat we met elkaar het leven proberen te delen. En vooral dat gedeelte wat onze eigenheid uitdrukt, maar gelijkertijd ook wat ons verbindt. En dat is het geloof in Jezus Christus. En het is die Jezus Christus die ons vandaag in het evangelie een duidelijke boodschap geeft. Maar ook een opdracht. Gebruik je tijd goed. Want als het eenmaal is dat hij je thuis roept, kun jij er niets meer aan veranderen. Dan moet je recht staan voor wie je bent en wat je gedaan hebt. Dan kun je alleen maar een schat meenemen die voor deze wereld niks waard is. Geen economische waarde. En dat is namelijk wat je goed doet aan die medemens. En wat je goed doet aan God. Enerzijds God de aandacht geven die hij nodig heeft, maar anderzijds ook die boodschap van Jezus, die in de profeten en in Mozes, het Oude Testament, maar bovenal in de boodschap van Jezus aan ons gegeven wordt. Die boodschap niet alleen in ons hart te dragen, in ons verstand, maar ook in onze handen en onze voeten. Want wij mogen de dragers zijn van de boodschap van Jezus Christus. Breng het geloof bij de mens. Maar niet alleen met woorden, maar bovenal met daden. Want de Hombarico had alles wat zijn hartje bekeerd. Maar hij miste één groot ding. En dat was de liefde. Opgesloten in zijn rijkdom. Afgesloten van de realiteit van deze wereld. Zag hij niet meer wat buiten zijn muren gebeurde. Hij zag niet meer wat voor de deur lag, omdat het geld hem in zijn macht had. En de rijkdom. En wanneer een mens zo denkt te kunnen leven, dan moet je ook de guts hebben om recht te staan, wanneer God hem thuis roept. En dan kan een mens geconfronteerd worden met de realiteit. Een mens die er is voor God, gaat altijd voorop. Een mens die alleen aan zichzelf denkt, komt bij God op de laatste plaats. Zover zelfs dat Jezus zegt, van jouw kant kan niemand hierheen komen. En van deze kant gaat niemand. Amen. Humanix stimalagenos professanos fe. Mita chiera den Dio Stata Todopoderoso, creador di cielo e di terra, e di Gesù Cristo, suo unico aiuto, Signore, quod concebi Spiritu Santo, a nascere di Maria Virgen, qua padeceva di Ponzio Pilato, quod crucifica, a morì tabatadera, ad inferno, a resuscitare 3 dias for de morto, qua sube nel cielo, da sintana mandrece di Dio Stata Todopoderoso, cielo bini pausca Biblia mortona, mit der Kehrung Spiritu Santo, Santa Iglesia Cattolica, comunione di Santana, pardon di peccato, resurrezione di carne e vita eterna. Amen. Lagen ons vreedzaam.
mi Senhor e mi Deus. Nós reza awetari patunos defunto nan ku abay nos dilanti, tene bo misericórdia riba nan, turis nan ku amori, lagabo angel nan habri porta, di bo reino panan. Pa Budi e Lin Martes, Reani Cecilia, Ilona Weaver, Gloria e Orsini Gonzalez, Ivan Requena, Victor Rosalia, Merly, Marie Alfonso, Gonzales, 2 anos de seu falecimento, Kusuyu Edward Humeres Talagahasi. Também para Eileen Lodowica, 1 ano de seu falecimento. Senhor, tu na alma sossego eterna e luz eterna, luz apanan sossegar na paz. Ó Senhor. Tata Santo, nós está acudindo a aboiando de confiança para sobre a abota nosso refúgio e fortaleza. Pese a nós dar essa pedido para tur, nós enfermos não, que está sofrendo quebrante de saúde. Especialmente a Witari, para eu, Anik Joaquim, Taire Alpante Flair, Faria van Eymen, Nora Libomont e Steven Requena. Seguir protegendo como humano poderoso para assim não por lograr felicidade. Ó Senhor. Laga nos reza também, pedi Deus, drama bendição riba tures não que a cumprir anos. Para Shadei Peters que a cumprir 19 anos. Para Chena Maduro que está 90 anos. Para Fonte Lodowica que a cumprir 75 anos. Ó Senhor. Também nós está pedindo para Emily Peters, para Turcos Bay com seu exame. Ó Senhor. Laga-nos reza del momento di silenzio, para nos mes intenzione personale. E sa che nos sta pedivo, per medio di Gesù Cristo, nos Signore. Amém. Humana sima nos vai preparar altar, posso por dona bom donação da epoca de colec, não tem medo para ser. no esperanza, queda sempre nos amor, danos vida de valor. Tempo de necessidade, ora vida no tem graça, e gran felicidade de por sentir bondade. Nos alegria, nos esperança, queda sempre nos amor, para
nos di come e cominga consagra como mesa prepara. Señor, nos amor, nos alegría, nos esperanza. Eras el nos amor, danos vida, tin valor. Danos vida, tin valor. Danos vida, tin valor. Romana lágana fresa per nos sacrificio postragradable a Dios Tata Todopoderoso. Señor Jesucristo, de romano sacrificio, alabanza y gloria de su majestad, cuando os provecho bien de su santa iglesia. Laat ons bidden. Heer en Vader, offer dat gij zelf hebt ingesteld en blijf in dit mysterie dat wij vieren om u te eren, ons door uw verlossing heiligen door Christus onze Heer. Señor, sea con vosotros, alza vuestro corazón. Láganos, Señor, gradecinos Dios. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal. Gij hebt de kinderen die door de zonde van u waren vervreemd, opnieuw bij u willen samenbrengen, door het bloed van uw Zoon en de kracht van de Geest. Eén volk uit de drie-ene God, lichaam van Christus, tempel van de Geest, uw kerk op aarde. Tot lof van uw veelvoudige wijsheid. Daarom met de koon van de engelen loven en aanbidden wij u en zingen vol vreugde. Hosanna, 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 Hosanna della altura. Santo, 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 vota, o Señor Dios del ejército, cielo y tierra trae, vivo gloria. Hosanna, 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 Hosanna della altura. Hosanna, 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 Hosanna della altura. bendicionada Jesús, putabini dell'opera di Señor. Bendicionada Jesús, putabini dell'opera di Señor. Hosanna, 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 Hosanna della altura. Hosanna, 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 Hosanna della altura. Ebedat, Señor, ta santo buta e culturazione inter creazione quasali fuori bomang, dalla babo, per sopra, per medi di boidu, no Signor Gesù Cristo, e per forza di Spirito Santo, bota ad una tua creatura vida, e bota santificat tu cos. Nostra glorificavo per sopra continuamente, bota riunì un pueblo per bomes, asina cu foi caminda, solo ta sali te caminda et adrenta, non te ofrecena bo maestat, un'ofrenda sin mancha. Da pesé, Señor, nos rogamos humildemente consagrar y ofrendan aquí, con nos aparta para vos, santificadan para vos Espíritu Santo, para enviar copa e sangue di Boiu Jesucristo, que amanda nos celebrar il misterio aqui. Pa sopra e noce con una trascione, e mesa coe pan,
agradeciendo el alababo, el akibra el pan, y adonen a su discípulo besando. Toma, vos tu come, pa sorpresa quita mi culpa, culo te entrega pa vos. Et adiós, et al Señor, el alanta podimos treta, Señor, tu rodilla y tu lengua profesa, Cristo ta Señor. De mesma manera, después de cena, él acoge el cáliz y agradeciendo el alababo, y adonen a su discípulo besando. Toma, vos tu bebe, dice, pa sorpresa quita el cáliz de mi sangre, sangre di alianza nuovo y eterno. Colota trama pa voce pa opihende, pa podong di pica. Así es aquí pa que la coda arriba mi. Et adiós, et al Señor, el alanta podimos treta, Señor, tu rodilla me obra y tu lengua profesa, coeso Cristo ta Señor. Lágrimas profesa el misterio de nuestra fe. Unos come para ti y nos bebe forte cáliz. Nos da proclama di Señor, te revolve, te revolve. Da per sé bontà, ricordando il soffrimento che voglio passa per nostra salvazione, e también su resurrezione admirabile, y su subimiento nel cielo, y esperando a la vez su venida gloriosa en fin de tiempo, nostro ofrecebo e sacrificio, vivo e santo aquí como prueba de nuestra gratitud. Tira bobista ribe ofrende di boiu, cupa su morto a restablecer nos de boa amistad. Laga su corpo e sangue, fortalecer nos para sina, nos porta yen di su Spirito Santo,
e forma un corpo e una spiritu en Cristo. Marimes para nos bira una ofrenda permanente pabo, para nos pahanya parte na boa herencia, onde que boa escolhido na primeiro lugar com a Virgem Maria, Mama de Deus, com boa apóstolo e mártir e tu outro santo, para a intercessão nos dá conta de hanya sempre boa dança. Nós suplicamos, Senhor, para o sacrifício, que reconcilia-nos com vós, também traz paz e salvação para o inteiro mundo. Consolida a fé e amor de boa igreja durante sua passagem do mundo. Cuida-nos, Papa Francesco, nos Papa Emerito Benedicto, nos Obispo Gerardes, Collegio de Obispo, inter clero e inter pueblo que vos agana. Escucha a oração da família que vos quer trece, junto aqui da vossa presença, Tata misericordioso, alla benignamente cerca vos, tuo vogliunam, na onda cunanta viva. Toma dan bo reino, nos romane defunto, tu es nanco abai for di nos e a mori dan bo amistad. Nos spera co aia den bo reino, tu junto nos pogosa eternamente di plenitud di bo gloria, per medio di Gesù Cristo, nos Signor, den kende botaduna mundo generosamente tuo lo che tabon. Per medio di te, junto con evidenze, na bo Dio Stato Todopoderoso, dell'unità di Spirito Santo, tu onore e gloria den tuo siglo di siglo non. Romanang laga nos resta uni, contro e nos stata, cantando cue cor. Aiuta-nos con tua misericordia, per nos quedar sempre libres de pecado. Y proteja contra toda tribulación, mientras nos aguarda la venida gloriosa de Jesucristo, nuestro Salvador. Pastor. Señor Jesucristo, vos avisa vos apóstolos, mi talaga vos paz, mi dona vos. No mira nos pecados, sino fe de vos iglesia. Cumpli con palabra e dona-nos vos paz e unidad completo. A vos, que ta Biblia reina dentro del siglo de siglo non. Amen. Paz y Señor sempre sea con vos. Y con vos, como Juan Cristo nos desea otro paz. E tende notícia, cuia no tingueira ni revolução. O pasta reina na mundo inteiro,
Tuhan beri miseria disparcer. Si nos turuntu porgi e lugar, sin pleitamento, sin amenaza, sin barco de guerra, sin destrucción, todo ese mundo por vida bom. Un tiki paz, un tiki amor, da lo que el mundo aquí me espera ahora. Stop di bringa, bastima otro, y en el mundo aquí en de amor. Canta conmigo, qué canción de paz, y ahora no queda atrás. Canta conmigo, qué canción de paz, y ahora no queda atrás. De paz, de amor, a lo que el mundo aquí me espera ahora. Stop de brinca, bastima otro, no hay en el mundo aquí en de amor. ¡Van canta junto! Canta conmigo, qué canción de paz, y ahora no queda atrás. Canta conmigo, qué canción de paz, y ahora no queda atrás. Lanci di Dios, puta quita pecar inmundo. Lanci di Dios, puta quita pecar inmundo. Tiene piedad de nos, tiene piedad de nos. Lanci di Dios, puta quita pecar inmundo. Lanci di Dios, puta quita pecar inmundo. Tiene piedad de nos, tiene piedad de nos. Lanci di Dios, puta quita pecar inmundo. Lanci di Dios, puta quita pecar inmundo. Dona-nos paz. Dichoso es non cuta convidana cena del Señor. A te l'amce di Dios, cuta quita pecado del mundo. Señor mío, adicto, amo vini cerca a mí. La cambia un palabra, dilo vida pura. Por il sangue di Cristo vada nostra vita eterna. Oración de comunión espiritual. Oh Jesús, mi Señor y mi Salvador, mi te estimavo, riba turcos y mi te desea de recibir de mi alma. Mi no puedo recibir de Santa Hostia, pero drenta de mi corazón a una manera espiritual. Oh Jesús, mi Señor y mi Salvador, bom venir de mi corazón. Lagami brasavo, correnter mi alma y marami nabo, cultur mi deseo. No lagami nunca separar for divo. Amén.
Entrega mi mes, mitad entrega mi mes, pavor, usa mi, mitad entrega mi mes, mitad entrega mi mes, pavor. Usami, mitad entrega mi mes, oh Dios, entrega mi mes, pavor, usami, atami aquí cerca vos, Señor, mi vida divo, mi angelo, Señor, tapa servir, oh, mi Dios, vida entrega mi mes, oh Dios, vida entrega mi mes, pavor, usa mi vida, entrega mi mes, oh Señor, vida entrega mi mes, pavor, usa mi, tu mami vida y corazón, un sacrificio nabo, Señor, mi soyona, mi turplan, mi tabuta de boma, vida entrega mi mes, oh Dios, vida entrega mi mes, pavor, usa mi, vida entrega mi mes, Señor, entrega mi mes, sí, Señor, pavor, usa mi, vida entrega mi mes, entrega mi mes, nabo, Señor, vida entrega mi mes, pavor, usa mi. Mi vida te divo, y no di mi mes, mi te entrega mi mes. Mi vida te divo, y no di mi mes, mi te entrega mi mes. Bendice, Señor. Mi vida te divo, y no di mi mes, mi te entrega mi mes. Mi vida te divo, y no di mi mes, mi te entrega mi mes. Vale entregar los meses, Señor. Mi vida te divo, y no di mi mes,
Aleluia, Senhor. Me dá entrega-me, favor, usa-me. Alma de Cristo, santificanos, culpa de Cristo, sálvanos, sangre de Cristo, légranos, aguicos de Cristo, lávanos, pasión de Cristo, fortificanos, oh buen Jesús, escúchanos. Tengo herida, escóndenos, no permitirnos separar foi bom. Contra enemigo, defendenos, na hora de nos mortos, llámanos y mándanos vencer cabo. Aún un tubo santo, de siglo nos alabamos contra enemigo defendernos na hora de nos mortos, llámanos y mándanos vencer cabo. Pa un cubo santo del siglo nos alabamos. Laten ons rusten. Almachtige God, laat ons in deze communie kracht en vreugde vinden en geef dat wij opgaan in Hem die ons voedsel is, Christus onze Heer. Maya, oração na de minha palestra para todos os estudantes que acabam de chegar à Holanda, especialmente de pastor Curtis. Oh Deus Todo-Poderoso, vou ordenar que o unigênito, nosso Senhor Jesus Cristo, que da alça por derriba mundo e hala turcos na dia. Por meio de boa misericórdia, nós te imploramos, assim como por meio de emeritonan de bo confessor São José de Cupertino, conosco porque da alça ribatur de seio mundano e conosco porque da considerar digno para chegar cerca a Jesus. E nós te imploramos que por meio de Cristo e intercessão de São José de Cupertino, bo por drama riba nós, tur estudiante, bo graça e amor. Pasina não porque da llenar com bo sabedoria e inteligência e logra com êxito no estudo não. Duna nang humildade para sempre nang reconhecer que tudo lo que nang tá e ting tabini de abo. Essa que nós te pedimos por meio de Cristo nosso Senhor. Amém. Aqui te seguir participação. Feliz à tarde para tu presente. Me quero ter a oportunidade aqui para participar algum mededeling voor die Delft e também Tilburg de nosso irmão Leo Davelar e Gospel Society nang lobaite 16 de outubro na Delft. Lobaite encontro musical. Encontro caminho nós também alabar Senhor, dona Deus tudo honor e glória de uma maneira muito especial. Se você conhece Leo, você sabe que está llenar com a candela do Espírito Santo. E quero esse encontro aqui completamente grátis.
Pois Romana, vamos evitar para depois de santo sacrifício de missa na Delft, nós vamos começar de 5 para 7 e encontro musical aqui. Lá nós evitar Romana, tanto e Freud escola, meneer, tu rende bingo não. Pastor, tá roupa importante para nós poder receber a palavra de Deus na maneira especial aqui. E também me quero avisar você que nós vamos ter também na Tilburg. Pastor, encontro aqui na Takana 10 estados. Dus Tilburg também está aan de beurt. En toen is het dia 29 de oktober. En toen gaan we começar de 7 para 9. Para por mais informação de Tilburg, você tem que tomar contato via WhatsApp. Você manda app na nama para registrar na 06 33 G5 G55. Esse está Tilburg. Of por meld também via gospelsociety.leo.davelaar. Yes, met querer ora e.nl nang página .com. We willen repetir gospelsociety.leodavelaar.com voor registrar. Is dat Tilburg. Também Romana completamente grátis. Yes, dus met a guarda boso 16 oktober na Tilburg, na Delft. Depois de missa, de 5 para 7 e depois 29 de oktober na Tilburg. En dus aqui está de 7 para 9. Es nanco que vem na Delft, vou passar esse caminho, posso registrar também cerca, me parece um tique mais fácil. Vou me dar agora, boso, danke. Delft está na missa de Delft na Portlandplein. Por isso, em Tilburg, nós não sabemos ainda. PC, nós temos que registrar, e temos que dar informação. Bom? Danke. Romana, nosso próximo santo sacrifício de missa vai estar dia 30 de outubro. E dia aquilo está dedicado especial no Tour de Fundo. Para todos que estão interessados para fazer uma intenção especial para o defunto, favor na tomar contato com Indira e mais tardar semana para mim. E dia aqui também nós temos e tanto está feira de bolo, maneira você sai essa que não está solamente para estar com gusto bolo maneira minha, pero tá para recaudar fundo para cobrir para tu gasto não, que tá bem com ele, que tá marana de turluna, que timiano está pagatino, pero não tá basta. Se tem uma pessoa que cooperar com bolo ou qualquer outra coisa, por tomar contato também com Indira. Para donação monetária, por usar nos contas de banco, essa que tem e-book e também riba a pantalla de live stream. Awe nós temos para vender Johnny Cake, pandushi, pastete e bolo de anassa. Tert. Letter também. Tem mais coisas de vender? Não. Prometo nos clausurar, me quero chamar Danke na nome de comissão, também de pastoriança na Torestanco, a join nos 2 semanas passadas, na missa caribense na Heilerheide, estava uma missa hobby great, então nós passamos hobby bom, seguro. Und danke na nos cor de AWE United Voices of Joy. Nos servidor de missa, lector Pastor Jansen. Turco assim que nos via live streaming e mais claro, Bosnanco está presente. Nosso desejador estudante hope éxito com a etapa novo aqui e saco nos tour aqui nante para ajudar outro. Me também abini para mim aqui nana não tomar me mesmo com família que te dia já me forma parte de dia. Pois se tem algo, se tem dúvida, se tem algo que vamos ajudar com nenhuma dúvida para contactar-nos. Todos os diante novo aqui estão com a ano of qualquer como ter de bendição por passo adiante no momento na que toma bendição se pastoriança. Bendição especial. Maneira para estudar o tem servidor novo, é estudante, é que está trabalhando na paróquia de Missa do Norte anos largo. É estudante e é servidor de missa e também ajuda nossa vida. Forte aplauso para espera que seguiram.
Sayonara. Señor sea con vosotros. Padre Dios Todopoderoso, bendicioná vosotros na nome di Tata, di Dio e di Spirito Santo. Vos vai na paz. Antwedi mai sahu. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Y mi te entrega tristeza. Vida entrega tristeza. Vida entrega vergüenza. Vida entrega culpa y gozo de Dios. Vida entrega maleza. Vida entrega tu dolor. Vida entrega culpa y gozo de Dios. Vamos a decir, Señor, sí, Señor. Sí, Señor, sí, Señor, sí, Señor. Sí, Señor, sí, Señor, sí, Señor. Sí, Señor, sí, Señor, sí, Señor. Amén. Yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Sí, Señor, sí, Señor, sí, Señor. Sí, Señor, sí, Señor, sí, Señor. Sí, Señor, sí, Señor, sí, Señor.